He pukapuka nā te iwi Māori, mō te iwi Māori, engari mā ngā iwi katoa e pānui. Koirā te iho o te whakaaro i tīmata mai ai te mōhini Mana. Me te aha, hei tēnei wiki nei ka whakanui a Mana i tōna putanga 100. Hei tā te kaitātari matua a Derek Fox, koinei te hua o te whakaheke tōtā, kia puta ngā kaupapa Māori ki te ao whānui ahakoa te aha. E wera tonu ana ēnei puka māheni o Mana i te whare tā ki ngā toa me ngā ringaringa a ngā kaihoko. Te wā i tīmata mātou, kāre mātou whakaaro kei te, ka tae atu mātou ki te 100, ki te, ki te aha rānei. I tīmata noa iho mātou ki te, ki te kōrero i ngā kōrero Māori. Nā te kakī māro e ai ki a Derek Fox kua pakari anō te haere a Mana. Nō te tau 93 te putanga tuatahi, mai i taua wā kāore ārikarika ngā kanohi Māori me ngā take Māori kua tāngia ki ōna whārangi. I whakaaro mātou i tērā wā, āe he maha tonu ngā kōrero mō ngā mahi kino, ngā mahi hē a te iwi Māori i runga i te pouaka whakaata, i roto i ngā nūpepa. Engari kei hea ngā kōrero mō tātou ake, mō ō tātou toa? Ahakoa tēnei taumata whakahirahira, he uaua te whai pūtea pānuitanga, otirā te utu i ngā mahi. I ia wā pea ka titiro atu, oh, ka taea te pīkau ngā taumahatanga i tēnei marama, ā, ka whakarite mātou, āe, me mahia. Ia 2 marama puta ai a Mana, e ono ia tau. Engari he nui ake te hunga kei te pānui i te hunga kei te hoko i a ia. 10,000, 12,000 pea ngā pukapuka, ā, engari ko rātou kei te pānui, neke atu i tēnā, ko te 100 20,000 pea ngā mea kei te pānui i te pukapuka. Ko te tangata kotahi kei te hoko, 12 rātou kei te pānui. Ko te whakaaro nui mena kei reira tonu te hiahia o te iwi Māori me te iwi whānui ki te māheni mana, wai ka mōhio ka eke atu a ia ki tōna putanga 200. Irena Smith, Te Karere.